Ӕвӕдза, куыд рӕсугъд у нӕ хӕхбӕстӕ! Ауайын ма кӕнӕм нӕ цӕстытыл нӕ урссӕр цъитижын хӕхтӕ, дидинӕгджын уыгӕрдӕнтӕ, фынккалгӕ ӕхсӕрдзӕнтӕ, диссаджы рӕсугъд хӕххон нывтӕ. Фӕлӕ уыцы рӕсугъд ӕрдзы фарсмӕ адӕймаг рагон хӕххон цардӕвдисӕнтӕ куы фены, чысыл тъӕпӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ зӕронд мӕсгуыты хӕлддзӕгтӕ, уӕд сӕм зӕрдӕ ныммӕгуыр вӕййы. Куыд цардысты ам, хохы цъуппыл адӕм, цӕмӕй цардысты, куы нӕ йӕм фӕндаг нывыл уыди, куы нӕ хӕхтӕн сӕхи мидӕг исты царды фӕрӕз уыди. Ӕвӕдза, нӕ цардвӕллад фыдӕлтӕ цас бирӕ фыдӕбӕттӕ фӕкодтой, цас бирӕ зындзинӕдтӕ федтой ацы рагон зӕххыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕгуыр хӕххон фӕллойгӕнӕг адӕмы зын ӕмӕ тыхст цард равдисын ӕппӕтӕй арфдӕр ӕмӕ тыхджындӕр йӕ бон бацис Хетӕгкаты Къостайӕн. Йӕ фылдӕр уацмысты лейтмотив уыд ацы темӕ: Додой, сидзӕргӕс, Хъуыбады. Фӕскъӕвда хурбон уымӕл ӕривӕдтон рӕсугъд хизӕнтӕ, ӕфсӕст фосы дзуг, сӕрибары дуг, фыййауы сӕнттӕ. Зӕрдӕйы зарӕг дӕумӕ тырны. Саразаны хъарам ӕмдӕнон комӕй тӕхы, Рог хӕххон дымгӕ мын ӕдзух дӕ кой кӕны. Нарт хохы сӕрвӕтӕй айнӕг дӕр уыны. Зонд фыййауы зӕрдӕйы зарӕг дӕумӕ тырны. Зонд фыййауы зӕрдӕйы зарӕг дӕумӕ тырны. Фыййауы куыст. Хӕхбӕсты зӕххы ӕмӕ фосы куыстытӕн фӕуӕн нӕ уыди никуы. Фӕнды цины заман, фӕнды зианы рӕстӕг ӕрӕййӕфтаид, уӕддӕр ирон хӕдзарвӕндаг йӕ фос ӕнӕзылдӕй, ӕнӕ хизӕнмӕ ауадзгӕйӕ, йе скъӕттӕ ӕнӕсӕрфтӕй, йӕ хуым ӕнӕкондӕй, ӕнӕрывдӕй нӕ ныууагътаид. Фыййауы куыст ӕмӕ цардыуаджы тыххӕй ирон адӕмон сфӕлдыстады бирӕ таурӕгътӕ ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ баззад. Хорз фыййауӕн йӕ дзуг йӕ фӕдыл цӕуынц. Фыййауӕн йӕ уӕлӕдарӕн йе хсӕвы хуыссӕн. Ӕххуырст мӕгуыр у, хурӕй къӕвдайӕ, ӕхсӕвӕй бонӕй, искӕй дзуджы кӕрон дӕ бадт, дӕ лӕуд, дӕ афынӕй. Фыййау боны дӕргъы иу каст йӕ хызынмӕ кӕны. Дыууӕ фосмӕ, ӕртӕ хурмӕ. Уӕдӕ кӕд баизӕр уыдзӕни, зӕгъгӕ. Ӕдде бакӕсгӕйӕ цы ис уым зынӕй? Сӕрвӕтты хизынц фосы дзугтӕ, фыййау тигъӕй-тигъмӕ цӕуы, кӕм сӕ разӕй, кӕм сӕ фӕстӕ. Фыййауы куыдз дӕр зилы алывӕрсты. Фосы сӕйрагдӕр куыстытӕй ирон адӕммӕ фыййауы куыст уыди ӕппӕты бӕрзонддӕр ӕмӕ зындӕр. Уымӕ гӕсгӕ нӕ фыдӕлтӕ ацы куысты бындурыл хъомыл ӕмӕ ахуыр кодтой рӕзгӕ фӕлтӕры, ӕмӕ уыдон дӕр зӕххы ӕмӕ фосы куыстытӕ кӕнгӕйӕ хъомылгонд цыдысты райгуырӕн уӕзӕг уарзыныл, алыварсы ӕрдзон хӕрзтыл ауӕрдгӕйӕ. Авдаздзыд лӕппутӕ цыдысты уӕлыгӕс. Уӕлыгӕстӕн ӕвзӕрстой коммӕгӕсӕй хӕрзӕгъдау лӕппуты. Дӕсны уӕлыгӕсы ахуыр уӕрыччытӕ фыййау фосимӕ куы баиу вӕййынц, уӕд сӕхи зын фыййауӕн удӕнцой. Уымӕ гӕсгӕ хъӕубӕстӕ сӕ фосӕн агуырдтой ӕмбаргӕ, куыстуарзон, коммӕгӕс фыййау, кӕнӕ бынӕттон цӕрджытӕй, науӕд та сыхаг адӕмӕй. Афӕдзы мызд истой кӕнӕ хоры сӕрӕй, кӕнӕ фосы цотӕй. Бирӕ фос чи дардта, уыдонӕй сӕ иутӕ сӕхӕдӕг хызтой, иннӕтӕ ӕххуырстой фыййӕуттӕ. Афӕдзгӕйттӕ ӕмӕ-иу фылдӕр сӕ дзугтӕ сӕрдыгон хызтысты хохы. Уым дзӕвгар зындзинӕдтӕ ӕййӕфтой фыййӕуттӕ, иуӕй сӕхицӕн хӕринаджы амал, иннӕмӕй фосӕн хизӕны кой зымӕгон уӕтӕрты дарынты. Фос хъахъхъӕнын хъуыди кӕм ӕрдзон фыдбылызтӕй, кӕм та тугдзых бирӕгъты хуызӕн дзугтӕм чи лӕбурдтой, уыцы ӕвзӕргӕнджытӕй. Ӕххуырсты фыййӕуттӕн-иу фосы мӕрдтӕ сӕфтытӕ фиддон фесты. Хӕсджын кодта фысымӕй ӕмӕ-иу лӕвар хызтаид искӕй дзугтӕ дыууӕ-ӕртӕ азы дӕр. Дӕсны фосдарджытӕ нымад уыдысты алы кӕмтты дӕр фӕрнджын ӕмӕ бӕрнджын адӕмыл. Разагъды уынаффӕйы лӕгтыл Дӕсны фыййауӕн йӕ лӕдзӕджы дӕр бирӕ кад ӕмӕ рад уыди, стӕй ма йын уый кусӕнгарз ӕмӕ хӕцӕнгарз дӕр уыди. Ноджы ма фыййӕуттӕм уыди цыргъ кӕрдтӕ. Ӕхсызгоны уазджытӕн уӕтӕрты кусӕрттаг кодтой, буцдӕрӕн, тыхгӕнджытимӕ та дзырдтой карды ком, фаты фындзӕй. Бирӕ адӕмон зарджытӕ ис фыййӕутты тыххӕй. Ахӕм зарджытӕй Иуы Саухохы фыййау Урсхохы фыййаумӕ заргӕ дзуры: Фӕцӕуынц дӕм ӕнахуыр уазджытӕ ӕмӕ рӕвдз фӕлӕуу. Дӕ фосы астӕу сын бур нӕлфыс аргӕвд, йӕ фыд сын марг уыдзӕн, йӕ бас сын хос уыдзӕн. Ой, ой, сау хохы фыййау мын, ой, сау хохы фыййау мын урс хохмӕ дзырдта, ой, ӕмӕ, ой, ой, бесалты. Нӕ фыдӕлтӕн фосдарӕн уӕтӕртты цас фарны хӕрзтӕ уыди, уый ныхасӕй зын зӕгъӕн у. Фӕззыгон ӕмӕ зымӕгон уӕтӕртты фыхти ирон адӕмы цард цӕджджинагау. хъӕубӕсты цы уаг ӕмӕ фӕтк уыди цӕрынӕн, кусынӕн, уый хастой фыййӕуттӕ семӕ уӕтӕрттӕм, хӕринагӕй, дарӕсмӕ, куыстагӕй, фӕстагмӕ. Зылдысты фосмӕ. Лӕвӕрдтой сын райсомы кӕнӕ изӕры хӕрд, ӕндарӕны кӕнӕ хосхӕрӕн бынаты. Сихорыл сын дардтой хъармдӕр суадӕтты дон. Бӕрӕгбӕтты фыййӕуттӕ кодтой нывонды кусӕртытӕ ӕмӕ цыдысты уӕтӕртӕй уӕтӕрмӕ хуынды. Цъӕх нӕубохыл стыр фосы дзугой, Цӕгатварсыл сабыр хизы сой. Фыййау зары йӕ ног дугыл ой, Фӕндыртӕй йын мӕргътӕ цӕгъды сой. Хохыл иу ран бӕрзонд хисы фосы дзуг. Ӕрыгон фыййау йӕ уӕйлаг нымӕт къалиуыл уӕрӕх ацауыгъта ӕмӕ йӕ аууон бадгӕйӕ арвыл фӕлгӕсы. Уым ленк кӕнгӕйӕ зилы сау цӕргӕс. Фыййау хӕлӕггӕнгӕ дзуры цӕргӕсмӕ: «Эх, зӕгъы, дӕуӕй куы фестин, уарзон чызджы ардӕм ӕрхӕссин». Ацы зарӕджы автор у лабӕйаг Козаты Чермен. Рохсытиты дугы уадзиной, Хурӕрсыты кафын кӕниной. Стыр хъӕриуӕй чи мара мӕ хой, Гӕпп кӕниккой дзӕбидыртӕ хой. Эх, кӕд уыдзӕн уыцы рӕстӕгой, Амондджындӕр мӕнӕй нӕ уаид ой. Фосы куыстыты уӕлдай ма фыййӕуттӕ арӕзтой дур ӕмӕ хъӕдӕй кусӕн дзаумӕттӕ, къустӕ ӕмӕ тӕбӕгътӕ, бадӕн ӕмӕ уаргъхӕссӕн саргъы къуыдыртӕ, тынуафӕны дзаумӕттӕ, надтой нӕрвӕй гӕрзытӕ ӕмӕ ӕрчъиӕгтӕ. Цыдысты цуаны дӕр. Рагон адӕм афтӕ дзырдтой, фыййау цас арӕхса йӕ куысты, уымӕй ахадӕн вӕййынц фосӕн йӕ урсаг, сӕ фыдызгъӕл, сӕ къуымбил. Ӕвзӕр фыййауӕн йӕ фос фӕткыл нӕдӕр хизын зонынц, нӕдӕр ривӕд кӕнын афоныл, ӕмӕ куыдфӕндыйӕ уӕгъдибарӕй сахуыр вӕййынц уӕлдай рауай-бауайыл. Кӕнӕ та сӕ фос цагъды кодтой холлагхъуагӕй, зылдцухӕй. Зивӕггӕнаг фиййау йӕ фосы дардӕй здахы. Адӕмон ӕмбисонд. Раджы хохы цъуппӕй касти иу ӕрра фиййау. Мигъынгом йӕ быны бадти сахъуырс къуымбилау. Бахъазыд ын йӕм йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон. Дурыл ӕвӕрдта йӕ къӕхтӕ агӕппӕм кӕнон. Загъта фос уал ӕмӕ сӕрмӕ хизӕн уазӕгыл. Ӕз фӕхъусынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йӕ уӕнгтӕ фӕхаста, Эп, зӕгъгӕ, йӕхи Пуртийы сӕфӕд фӕласта лӕг ныххӕрӕги. Ха-ха-ха! Лӕг ныххӕрӕги. Магуса, зивӕггӕнаг фыййау зӕгъынц, уыд адӕм худинаджы, ӕгады зарӕг кӕуыл сарӕзтой, уыцы хъалабеда. Цӕвиттон, хъӕуы фос хъахъхъӕдта дзуг ӕмӕ уыцы дзуджы фӕдыл цӕугӕ иу заман картофтӕ фӕкъахта ӕмӕ цалынмӕ уыдон фыхта, уыдон хордта, уӕдмӕ дзуг фӕстӕуӕз ацыдысты, нал зындысты. Уым сыл бирӕгъты бал бакъубал ӕмӕ сӕ гагадзагъд ныккодта. Хъалабеда, хъалабеда, дӕ хуӕрдӕ дӕбӕл ма рабада, нӕ фонси конд чи фӕцӕнцӕ, фӕстеумӕ ниххизтӕнцӕ, цъӕх берӕгътӕ фӕззиндтӕнцӕ, ма нӕ дзогӕ фӕццагътонцӕ, байзадӕй ма къӕхтӕ, сӕртӕ. Хъалабеда, хъалабеда. Фиййау разгӕрмӕ дӕ фосы дзуг, Миты уӕлиӕрцытӕ. Рацу рӕстуры нырма, Ӕмӕ иу саг рацӕрут. Бузныг дӕн ме фсгуытӕй, нӕй ма Цӕй цы кӕнут чызг не рфгуытӕй, Цӕй цы балонда хорзын дыма. Цӕй цы кӕнут чызг не рфгуытӕй, Цӕй цы балонда хорзын дыма. Ныртӕккӕ цӕмӕй чызг ӕмӕ лӕппу зӕрдӕйы фӕндиаг сӕ цард баиу кӕной, уымӕн ис алыхуызон фадӕттӕ. Рагзаманты та ныййарджытӕ арӕх ӕнӕхъуаджы стыр ирӕд кӕнӕ ӕндӕр истӕй охыл тыхлӕвӕрд кодтой сӕ чызджыты. Кӕй уарзтой ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ чи цыд, уымӕ ацӕуыны бар сӕ нӕ уыди. Хӕххон хъӕуты та-иу арӕх афтӕ уыди, ӕмӕ-иу чызг ӕмӕ лӕппуйы ӕхсӕн сӕвзӕрд сыгъдӕг уарзондзинад. Сӕ цӕстӕнгасӕй-иу сӕ кӕрӕдзийӕн сӕ цин, сӕ сагъӕстӕ дзырдтой. Уыцы сыгъдӕг ӕнкъарӕнтӕй-иу бирӕ лирикон зарджытӕ райгуырд се взонг зӕрдӕты. О, хӕххон рӕсугъд ӕхсинагӕй, О, мӕ бӕллиццаджы уарзонӕй, О, кӕцӕй фӕзындтӕ чи дӕ? Ӕз фӕсауон мадау уарзын. Тарӕхсӕв лӕгӕты зары. Ӕз дӕуӕнд макуы бӕллын рагӕй. О, кӕйдӕр тызмӕг хӕдзары Дӕу цӕмӕн федтон ӕнкъардӕй? Ма мӕм кӕн масты, цы кӕнон ӕй? Ма мын сӕтт мӕ зӕрдӕ ма кӕн. Ӕз дӕуӕй куы сомы кодтон, уӕд цӕмӕн дӕ цӕссыг згъалыс? Ма бафхӕр ӕвзонг фыййауы, ма мын сӕтт мӕ зӕрдӕ ма кӕн. Эй, чиди, дӕу чи рӕвдауы? Абоны усгур лӕппутӕ стыр ирӕттӕ фидынӕй фервӕзтысты. Уӕдӕ зӕгъынц, сафтид сты фыдӕлты лыстӕг ӕмӕ хъомвос кӕм хызтой, уыцы уӕтӕрттӕ. Фӕлӕ ирон адӕмон сфӕлдыстады уыцы рӕстӕджытӕй ӕвдисӕнтӕй бирӕ баззад. Уыдонӕй уын мах абон цалдӕр фехъусын кодтам.